Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga ikut erkebaktin arah media online i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kam nambahi keriahen man banta kerina. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, sendah siperingeti me Minggu Reformasi Gereja, si ngingetken kita kerna perdalinen sejarah gereja, si terus-menerus ipelimbarui Tuhan arah pendahin bapa-bapa gerejanta. Gelah kiniteken perbulungen ras dewasana. Arah kebaktin enda, kita pe ipersingeti gelah tetap nggit ipake Dibata guna maba pembarun si mbangun kiniteken, gelah reh dewasana i bas gerejanta. Mari dage kita mpesikap ukurta ngadap man Dibata si mada gereja. Sialoi kata enda rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 114 ayat 1 seh 3. I bas gelar Tuhan Bapa si erkuasa nandangi kerina doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, takal ni perpulungen ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap mpeliharui gerejaNa. Perkuah ate ras dame i bas Tuhan Bapa ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, si engkawali perberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Tuhan. Sendah Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajan-kerajan, lako mbongkarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken dingen ngerandasken, lako manteki dingen nuan. Jeremia 1 ayat 10. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Gegeh Kuasa Kesah Si Badia, Kitab Ende-enden GBKP, nomor 187, 1 ras 3. Pujin man Tuhan si mpemeliharui geluh manusia. Dibatanta la erngadi-ngadi ngepkep dingen mpemeliharui gerejana, gelah reh dewasana kiniteken perpulungen, dingen reh sikapna gereja nehken keleng ate Dibata i tengah doni enda. Pujilah Tuhan si negu-negu perdalanen gereja. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. Terpujilah Kam rasa lalap. Dibatanta kap Raja si erdolat, si make anak-anakna i bas mpemeliharui kegeluhen gereja. Kita kerina pe tetap idilona jadi anak-anakna, guna tetap maba kiniulin kegeluhen gerejana. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. Tetap kami ipakendu jadi temanndu maba kiniulin i bas kegeluhen gereja. Terpujilah Kam rasa lalap. Iakap Tuhanta, kita me bangsa si ikelengina. Marilah kita tetap ndekehken pendilona. Sipuji Tuhan si tetap mpemeliharui gerejana alu ngendeken gelar Tuhan Yesus Kristus, Kitab Ende-enden GBKP nomor 171, ayat 1, 3 ras 5. Berita kerna dosa manusia. Dibata tetap ndilo kita anak-anakNa, pelimbaharui kegeluhen gerejaNa. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge kita ngayuken pindilo Dibatanta enda? Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta guna kiniulin gerejanta? Marilah kita bengket ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Mari sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari, alu ngendeken Tuhan Alemi Aku, Kitab Ende-enden GBKP nomor 394, ayat 1 ras 2. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Tuhan, aku nehken katana man banta si ngakuken dosa-dosanta i lebe-lebe Tuhan. Nina Tuhan, "Kita enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta, kita enggo mbiring bagi tengguang. Mulihi kita jadi mbentar bagi kapas." Jesaya 1 ayat 18. Malem ateta perbahan dosanta enggo ialemi Tuhan, maka sipuji Ia alu ngendeken Perbahan KelengeNdu e, Kitab Ende-enden GBKP nomor 402, 1 ras 3. Seh me kita ngoteken Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas 1 Korinti 3 ayat 10 seh 17. 1 Korinti 3 ayat 10 seh 17, kubacaken man banta kerina i bas mimbar enda nari. Rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku, Enggo kupajekken palas bangunen selaku pande si beluh, jenari kalak si deban mbangunca i babo palas e. Tapi sekalak-sekalak arus metenget uga ia mbangunca. Sabap la lit palas si deban si banci pajekken sekatan palas si enggo pajek e, e me Jesus Kristus. Ntah kalak mpergunaken emas, ntah pirak, ntah batu permata i bas ia majekken i babo palas e. Ntah kai pe mpergunaken kayu, ntah dukut-dukut, ntah nggala. Jadi tangkas me pagi pendahinna sekalak-sekalak i bas wari kerehen Kristus. Sabap i bas wari e pagi ipetangkas api me pendahin sekalak-sekalak. Iuji dingen icidahken api pe pagi uga kin situhuna pendahin sekalak-sekalak. Adi pendahin i bas ia majekken e tahan api, ialokenna me pagi upahna. Tapi adi meseng pendahinna, e rugi me ia i bas upah. Tapi ia iselamatken nge, bagi kalak si pulah i bas api nari. Ma ietehndu kin maka kam me rumah pertoton Dibata, dingen Kesah Dibata ringan i bas kam? Adi ikernepken kalak rumah pertoton Dibata, ikernepken Dibata me kalak e. Sabap rumah pertoton Dibata badia kap, janah kam me rumah e. Ketuahen kalak si mbegiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. Haleluya. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami. Sope kita megiken Kata Dibata i bas kebaktinta paksa enda, mari ras kita lebe erpengendes man Tuhan arah pertotonta. Ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, si tetap erkeleng ate nandangi kami. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, sebab igejapken kami perbahanen kekelengenNdu i bas kegeluhen kami. Seh maka sada minggu enda enggo ijaga kawaliNdu kami, dingen kataNdu pe tek kami enggo idalanken kami, uga kami ngajar dingen meritaken kerna kataNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Janah ulih, arah kami enggo ngajar dingen meritaken kerna kataNdu i bas kegeluhen kami. I bas wari enda, i bas wariNdu si badia enda, nuate kami ka lebe megiken kataNdu, kerna kuga kami harus erbahan sada pembaharuan, reformasi i bas kegeluhen spiritualitas kami, erpalasken kataNdu si isikapken kemahenNdu. Tuhan, piga-piga ende-enden pujin ras penyembahen enggo iangkatken kami ku Kam. Piga-piga bagin i bas kataNdu pe enggo ialoken kami. Genduari paksana kami ngaloken khotbah si jadi perenungen man kami, si jadi pergegeh man kami, khususna sada minggu ku lebe wari enda. Kam si masu-masu kemahenNdu, Kam si masu-masu kami kerina, Bapa. Ngeranalah Kam man kami, Tuhan, sebab i bas Jesus Kristus reh kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bage pe si ikelengi kami. Kata Dibata si jadi palas khotbahta i bas wari enda ibuat i bas 2 Raja-raja 23 ayat 1 seh ayat 14. Iogeken kami secara tunggal guna kita kerina. Mari sipepayo pustakanta, ntah pe mari sipepayo arah medianta enda kerna Kata Dibata e. Bagenda nina. Ipepulung Josia kerina pemimpin Juda ku Jerusalem. Jenari ras-ras ia ku Rumah Pertoton itemani imam-imam, nabi-nabi ras jelma si nterem, subuk bayak bage pe musil. I lebe-lebena kerina iogeken raja alu megang Kitap Perpadanen e si terdat i bas Rumah Pertoton e. Kenca bage tedis raja deher binangun kinirajan. E maka ibahanna perpadanen ras Tuhan, maka erkemalangen ia man bana, make undang-undang ras kerina tuntuten si lit i bas perpadanen e, sue ras si tersurat i bas kitap e. Janah kerina jelma si nterem erpadan, maka patuh ia man perpadanen e. Kenca bage iperentahken Josia Imam si Mbelin, Hilkia, imam-imam si nampati ia ras pegawai si ertugas i bas dalan bengket ku Rumah Pertoton, pedarat i bas Rumah Pertoton e nari, kerina barang-barang si ipake guna ersembah man Baal, Dewi Asera, ras bintang-bintang. Kerina barang-barang e iciluk raja i darat kuta Jerusalem, deherken baluren Kidron. Kenca bage isuruhna ibaba ku Betel. Ipengadina kerina imam-imam si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna mpersembahken persembahen i babo batar-batar berhala si lit i kuta-kuta Juda, ras ingan-ingan deherken Jerusalem. E me kerina imam-imam si mpersembahken persembahen man Baal, matawari, bulan, bintang-bintang si ndeher, bage pe bintang-bintang si ndauh. Ipedaratna i bas Rumah Pertoton nari gambar Dewi Asera. Ibabana ku baluren Kidron i darat kuta, icilukna. Igilingna jadi abu, jenari iceburkenna ku kuburen jelma si nterem. Irantaskenna asrama ingan tading kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton. Kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton, e me dilaki ras diberu, si ngelakoken dahin erlua-lua selaku penembahen man dewa-dewa kesusuren. I bas ingan e diberu-diberu nenun jubah si ipake guna ersembah man Asera. Ibabana ku Jerusalem imam-imam si lit i bas kuta-kuta Juda, kerina batar-batar ingan persembahen si lit i belang-belang negeri e, imelketina. Iruntuhkenna pe batar-batar hantu kambing si lit deherken karambangen si pajekken Josua, gubernur kuta e. E me arah kawes karabangen si mbelin adi kalak bengket ku bas kuta e. Kerina imam-imam e la ibere ndahiken dahin imam i bas Rumah Pertoton. Tapi banci man roti si la itama ragi ras si sikapken man teman-teman imam si deban. Topet, e me ingan ersembah man berhala-berhala i baluren Hinnom, pe imelketi Raja Josia. Si ibahanna gelah olanai ise pe mpersembahken anakna dilaki, ntah anakna diberu jadi persembahen tutungen man dewa Moloh i je. Iaguina pe gana-gana kuda si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna enghamati matawari, janah gereta kuda si ipake guna si e icilukna. Si enda kerina inganna i bas kesain rumah persembahen deherken pintu gerbang, janah la ndauh i bas kamar Natan Melek nari, ia sekalak pegawai tinggi. Batar-batar persembahen si ipajekken raja-raja Juda i datas tarum istana, i babo kamar Raja Ahas, rikut ras batar-batar si ipajekken Raja Manase i bas duana kesain Rumah Pertoton e, iruntuhken Raja Josia. Iperperkenna batar-batar e seh getem, jenari iambekkenna ku baluren Kidron. Imelketi Josia pe batar-batar si ipajekken Raja Salomo arah timur kuta Jerusalem. arah selatan Uruk Seton. Batar-batar e ipajekken Raja Salomo nai man ingan persembahen man berhala-berhala si ciga ate, e me Dewi Astarte, sembah-sembahen kalak Sidon, Kemos dibata-dibata bangsa Moab, ras Moloh dibata-dibata kalak Amon. Tiang-tiang batu e pe ipenggal-penggal Raja Josia, janah gana-gana si ipajekken guna anghamati Dewi Asera itabahna. Jenari taneh inganna pajek ndai itamburi Raja Josia alu tulan-tulan manusia. Seh i jenda kata enda si iogeken kami guna kita kerina. Salom mejuah-juah man banta kerina, kam perpulungen Tuhan, si ikelengi Tuhan bage pe si ikelengi kami. Tentu pengarapenta Tuhan tetap si erkeleng ate nandangi kita i bas kegeluhenta. Seh maka i bas wari enda enggo ras-ras kita guna pulung i bas inganta masing-masing. Lako ras-ras kita megiken Kata Dibata i bas kebaktin minggu enda, si igelari adalah Minggu Reformasi Gereja. Janah i bas minggu enda tema si jadi renungenta ntah pe khotbahta e me reformasi spiritualitas. Reformasi spiritualitas. Gendekna lebe dahndu ate gerejanta sekalenda. Adina sedekah enda kita mbue mereformasi pada umumna secara organisasi atau secara struktur. Tapi sekalenda nuateta adalah erbahan sada reformasi i bas kegeluhen spiritualitasta. Saja perpulungen si ikelengi Tuhan, mari ras-ras kita lebe kentisik ngangkai kerna Minggu Reformasi enda. Si turang i bas kekelengen Tuhan, sendah si peringeti me Minggu Reformasi Gereja, si ngingetken kita kerna perdalanen sejarah gereja si terus-menerus ipelimbarui Tuhan arah pendahin bapa-bapa gerejanta, gelah kiniteken perpulungen reh dewasana. Situhuna Minggu Reformasi tepatna tanggal 31 Oktober. Jadi bas wari enda kita ipersingeti kerna si enda. Dan ternyata memang Minggu Reformasi Gereja ini mau mengingatkan kita bagaimana sejarah gereja terus-menerus diperbaharui Tuhan. Ya, dari pekerjaan bapa-bapa gereja, supaya apa? Supaya kehidupan beriman jemaat semakin dewasa. Kami tertarik kal tema PA Permata i bas wari Sabtu enda ndai, mungkin i bas tanggal 24 Oktober enda ndai. Ya, je ikatakenna kiniteken si engkelini. Ya, iman yang mengasihi, yang menyelamatkan. Ya. Ertina atendu man Permata pe enggo ipersingeti si e, bahwa buah kiniteken e mendatken keterkelinen. Tentu alu konsep si enda pe, uga ka kita i bas gerejanta erbahan reformasi gereja, reformasi spiritualitas, gelah kiniteken perpulungen pe reh dewasana, sebab kiniteken enda si nelamatken kita i bas kegeluhenta. Tentu e salah sada bagin nari, i bas tiga sola, ya, kari banci sitik ka tambahken kami kerna si enda. Nah, reformasi gereja yang diprakarsai oleh Martin Luther tahun 1517 dan diteruskan oleh tokoh-tokoh gereja lainnya, bapa gereja lainnya, termasuk Calvin, Ulrich Zwingli, ras si debanna, i Eropah memang paksa si ndai. Pada dasarnya hendak mengembalikan dasar kebenaran dalam gereja adalah firman Tuhan. Ya. Ini tujuannya. Supaya akhirnya gereja memahami, supaya jemaat memahami bahwa dasar kebenaran itu bukan keputusan-keputusan gereja, tetapi tetap adalah firman Tuhan. Nah, e maka perpulungen si kelengi Tuhan bage pe si kelengi kami, salah satu produk dari reformasi gereja pada waktu itu adalah dengan adanya trisola. Tiga sola. Yang pertama, ya, soal uruten enda, situhuna labo lit jadi sada persoalan kal adi secara mendasar, tapi adina kami secara pribadi tetap menempatkenca si lebe. Sola Scriptura. Sola Scriptura artinya secara sederhana adalah Alkitab sebagai sumber keyakinan yang benar dan kekuasaan tertinggi di dalam gereja. Jadi bas kegeluhen erkiniteken, i bas kegeluhen ergereja, Alkitab itu sebagai firman Tuhan yang hidup. Itulah sebagai sumber keyakinan yang benar dan kekuasaan yang tertinggi. Artinya, apapun yang ada dalam kehidupan kita, kai pe si bas kegeluhenta harus mulih kai nina Kata Dibata. Apa kata firman dalam kehidupan kita? Dan kita sudah diberikan hikmat untuk bisa memahami perkataan firman dalam kehidupan kita. Si peduaken adalah sola fide, yang artinya mau menyatakan bahwa keselamatan sorgawi itu adalah oleh karena iman kepada Yesus. Keterkelinenta, keselamatenta e adalah erkiteken kinitekenta man Tuhanta Yesus e. E ka maka i bas bahan Permata ning kami ndai, Johanes 14 jelas ikataken, je me ituriken, "Aku me dalan guna banci seh ku bas keterkelinen, ku bas Bapa e," nina. Dan sola yang ketiga adalah sola gratia, yang artinya bahwa keselamatan sorgawi adalah karunia atau anugerah Allah dalam kehidupan kita. Jadi kami mabai kita ku bas sada perenungen bahwa keselamatan sorgawi itu hanya Allah anugerahkan kepada orang-orang yang beriman. Dan itu kita pahami, sumbernya kita dapatkan dari firman Tuhan i bas Alkitab nari. Ja nari kita nandai Dibata, dari mana kita mengenal Allah? Sumber utamanya adalah dari firman. E maka dendu mulai genduari pengajaren katekisasi bas gerejanta pe pelajaran pertama adalah Alkitab dulu. Baru berbicara tentang Allah dan seterusnya, bage. Nah, arah kebaktin enda kita pe ipersingeti, gelah tetap nggit ipake Dibata guna maba pembaharuan si membangun kiniteken, gelah reh dewasana i bas gerejanta. Enda me si igelari bas bagin tema khotbahta sendah, ya, reformasi spiritualitas. Jadi ini yang penting juga mekin. Gelah ola hanya secara psikis, fisikna saja ngenca mekin, tapi secara spiritnya, spiritualitasnya. Nah, kai kin si man renungenta i bas minggu enda, i bas wari enda? Perpulungen si kelengi Tuhan, secara sederhana, reformasi ertina secara umum adalah perubahan terhadap suatu sistem yang telah ada, merubah kai si sedekah enda enggo terpatron, me bage. Spiritualitas secara umum itu artinya adalah jiwa, keberanian, semangat, roh. Alu bage, reformasi spiritualitas ertina, enda memang sihubungken kari sitik enda ku bas invokasionta ndai bas wari enda. Enggo iogeken diakenta i bas Jeremia 1 ayat 10. Reformasi spiritualitas ertina adalah mpelimbarui palas nggeluh, alu tetap njadiken Jesus Kristus saja si jadi palas kiniteken. Kata Dibata si man dalanenken lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken dingen ngeradasken si la ngena ate Dibata, lako manteki dingen nuan si sentudu ras peraten Dibata. Ya. Jadi memperbaharui dasar hidup dengan menjadikan Yesus Kristus jadi palas kiniteken. Kata Dibata me jadi palasta guna mbungkarken dingen ngeruntuhken, engkernepken ras ngeradasken, meratakan si la ngena ate Dibata i bas kegeluhenta. Lako manteki dingen nuan si sentudu ras peraten Dibata. E maka guna si enda, mari ras-ras kita mperateken Kata Dibata ndai si enggo sibegiken ndai ras-ras sehubungen ras reformasi spiritualitas enda. Si pertama ndai arah invokasio, Jeremia 1 ayat 10. Jelas ndai ikataken i bas surat enda bahwa sendah Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajaan-kerajaan, lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako engkernepken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan. Berarti ini dengan jelas Allah berkata, Dia sampaikan firman kepada Jeremia, enggo kap ibereken Tuhan Dibata man Jeremia, termasuk pe man banta, man bandu, man bangku, man banta kerina, kuasa guna mereformasi kegeluhen spiritualitasta, mereformasi kehidupan jiwa kita, keberanian kita, semangat kita i tengah-tengah kerina keadaan. Jadi kuasa itu bekerja dalam kehidupan rohani kita. E maka pakekenlah kuasa Tuhan e guna mpelimbarui kegeluhen kiniteken. Tentu dalam rangka si enda kegeluhen kinitekenta lebe secara pribadi, e maka i bas jabunta, e maka ku bas kalak si deban. Jadi ini yang perlu kita renungkan bersama. Bagaimana kita memperbaharui kehidupan kita? Dan Tuhan sudah berikan kuasa. Jelas nai katakenna, enggo berekenna kuasa. Jeremia pe kang dahinna me kin. Kenapa orang-orang Israel perlu diperbaharui kehidupan rohaninya? Karena mereka berada di pembuangan pada waktu itu. Itu akibat menyembah allah-allah yang lain. Lanai nari setia ia man Dibata. E maka ipersingeti kata Dibata ia kerna si enda. E maka arah ogenta 1 Korinti 3 ayat 10 seh 17, perpulungen si ikelengi Tuhan bage pe si ikelengi kami. Palasta erbahan reformasi spiritualitas e me Jesus Kristus. Jadi mari kita lakukan pembaharuan kehidupan rohani kita, kehidupan spirit kita, jiwa kita, semangat kita, me bage. Kegeluhenta secara uga kita ngalaken kerina keadaan. Dasar kita berpijak, dasar kita untuk sebagai alat ukurnya, itu adalah Yesus Kristus. Ola gegehta. Dan jangan karena semacam apa ya, take and give. Oh, saya buat begini supaya Tuhan buat begitu. Jangan. Ya, kupelimbaruilah kegeluhen kinitekenku, gelah banci kari bagenda aku. Eh, ola. Itu terlalu sederhana dasarnya. Kuperbaharuilah kegeluhen kinitekenku, contohna maksudna bagenda. Adi sedekah enda kurang tutus kita ngoge pustaka, sioge, kurang tutus kita ertoto, tambahi ertoto, kurang tutus, adi enggo banci kari kita ku gereja, kurang tutus kita ku gereja, tambahi ku gereja, kurang tutus PJJ, sitambahi PJJ, gelah kai, gelah seh kari waktuna naik pangkatku, umpamana. Ah, itu bukan. Terlalu kecil alasannya. Terlalu kecil. Tapi alasan yang paling besar, alasan yang paling utama adalah Yesus Kristus e. Engkai maka bage? Sebab i bas Ia kap sidat keterkelinen. Dalam Dia kita dapatkan keselamatan. I babo palas si e me sibangun kegeluhen pertendinta, rohaninta, ntah pe spiritualitasta, banci alu makeken piga-piga ndai enggo iogeken diakenta. Banci alu emas, banci alu pirak, banci alu batu permata, tapi banci ka nge alu kayu, banci ka nge alu dukut-dukut, banci ka alu nggala. Alu si apai pe labo dalih. Si penting payo kita ngelakokenca, janah upahta adalah i bas Ia nari. Jadi e ngatakenca man banta, ola ka sibahan, ya aku labo banci aku ngelakokenca, la lit emas pe bas aku umpamana, labo lit bas aku batu permata, lang. Kalau memang hanya ada kayu, dengan kayu. Kalau hanya ada dukut-dukut, dengan dukut-dukut. Adi alu nggala ngenca lit, alu nggala. Artinya Tuhan mau mengingatkan kita i bas minggu enda, perpulungen si ikelengi Tuhan. Pelimbarui kegeluhen spiritualitasta, tambahi kedekatan kita dengan Tuhan, alu makeken kai si lit i bas kita. Si njemba kita, ntah pe memotivasi kita lako ndalanken pembaharuan e me, alu nggit nginget kita bahwa kita me rumah pertoton Dibata, dingen Kesah Dibata ringan i bas kita. Nah, ini yang luar biasa. Saudara dan saya adalah rumah pertoton Dibata. Bait Allah itu sendiri. Sehingga mari kita pakaikan dengan apa yang ada pada kita. Karena Tuhan juga tahu, sipaksaken pe umpamana, sipake pirak ningen umpamana. Teh Dibata nge bas kita kayu ngenca lit, e pe la atena ngena. Tapi tehna nge lit bas kita pirak, dukut-dukut saja kuban ninta, e pe la kabo atena ngena. Ya. Dan ingatlah kai si kataken i bas ayat 17. Man kami secara pribadi tentu enda jadi sada penguatan kal i bas paksa enda. Ayat 17 nina ndai, "Adi ikernepken kalak rumah pertoton Dibata, ikernepken Dibata me kalak e. Sebab rumah pertoton Dibata badia kap, janah kam me rumahna e." Jadi alu bage ngatakenca man banta, ola kita mbiar i bas ngalaken kerina perbeben, i bas ngalaken kerina persoalan. Ya, termasuk gereja juga secara fisik kita tidak perlu khawatir, kita tidak perlu takut. Kenapa kita tidak membuat perlawanan yang besar umpamanya? Karena firman sudah berkata, "Adi ikernepken kalak rumah pertoton Dibata, ikernepken Dibata me kalak e." Jadi jangan menghancurkan gereja, jangan menghancurkan orang lain. Karena akhirnya nanti Allah sendiri yang berurusan dengan kita. E maka si terakhir si peteluken arah bahan khotbahta. 2 Raja-Raja 23 ayat 1 seh 14. Adi rikutken situasi enda, Dasar reformasi spiritualitas si ilakuken Josia sebagai sekalak raja adalah Kitab Perjanjian, ntah pe Kitab Perpadanen si lit i bas Rumah Pertoton. Atau ada juga ahli berkata itu adalah Taurat. Gendekna e me firman Tuhan. E maka sola scriptura, ya, hanya oleh karena firman. Nah, yang perlu direformasi pada waktu itu untuk dilakukan pemimpin ras rakyat e me nadingken perbahanen si la ngena ate Dibata, ndalanken perentah Dibata atau undang-undang Dibata, mbersihken Rumah Pertoton arah barang-barang si ipake guna nembah gana-gana, kerina imam si la ndalanken pendahin Tuhan ipengadi, ya. Si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton, paksa si ikataken. Ada juga konsep pengajaran yang sesat. Lit ka je belas-belas, jelas catatan sejarah gereja, ada istilah dulu namanya persundalan suci. Engkai maka bage sok lakukenna bas Rumah Pertoton dalam rangka semacam ritual. Enda pe ibersihken Raja Josia. E maka nina, ola nai kita mpersembahken kai pe man dewa Moloh, janah termasuk pe ngagui gana-gana si lit i bas dirina, termasuk pe bas kita. Gendekna perpulungen si kelengi Tuhan, kerina hal si lit i bas kegeluhenta, si erbahanca kita sirang ras Dibata, harus ibuangken. Ya. Gelah kai? Gelah banci siperbaharui spiritualitasta. E maka mari sirenungken telu hal enda, sada lebe. Inget bahwa lit kap kuasa Tuhan i bas dirinta, lako mpekena-kena ntah pe mereformasi kegeluhen spiritualitasta. Pakekenlah kuasana e alu mehuli, dingen termulia pe Tuhan i je nari. Sipeduaken, kita kap Rumah Pertoton si nggeluh e, e maka ergakenlah e, ergaken pe kalak si deban, dingen pakelah kasa kai si lit i bas kita lako mpelimbarui kegeluhen spiritualitasta. Semua yang ada pada kita tujuan Tuhan supaya kita bisa mempermuliakan nama Tuhan. Pelimbarui si. Sipeteluken, bahanlah maka Pustaka Si Badia, adi ndai nina ndai Kitab Perjanjian, Kitab Perpadanen, Kitab Taurat, atau Sola Scriptura, bahanlah Pustaka Si Badia jadi sumber i bas kita erbahan reformasi spiritualitasta, maka reh payona kegeluhenta. Terpuji Tuhan arah katana, terpuji Tuhan arah kinipulungenta, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si keleng ate nandangi kami. Bujur Tuhan, KataNdu enggo ialoken kami. Malem ate kami megiken KataNdu. IajukNdu kami ngelakoken reformasi spiritualitas kami, kegeluhen pertendin kami. PengasupNdu kami guna si e, Bapa. Sebab i bas Jesus Kristus reh kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, seh me paksana kita guna ngakuken kinitekenta. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari sipesikap persembahenta man Tuhan. Kam kerina si i rumah, ntah i japa pe kita ringan, Mari siendesken si mehulina man Tuhan, sebab Tuhan pe enggo mereken si mehulina man banta. Janah sikataken bujur man Tuhan alu mereken persembahen pengataken bujurta man baNa. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen e, ibuat i bas Roma 12 ayat 1a nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Tuhan si mbelin, si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Tuhan saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa." I bas kita nehken persembahenta sipuji Tuhan, alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 243, bait 1 ras 2. Runggun gereja ngataken bujur man bandu kerina si ngunehken persembahenta i bas paksa enda. Terpuji Tuhan, Tuhan si masu-masu kita kerina. E maka mari ras kita ertoto kerna persembahenta bage pe pertoton syafaatta. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si jadi ulu gegeh i bas kegeluhen kami, si enggo ngingetken kami wari enda guna mpelimbarui kegeluhen spiritualitas kami. Bujur Tuhan i bas si enda. Bujur pe i bas kebaktin kami si banci sendah ilakoken kami. Janah sebagai bentuk pengataken bujur kami si teridah, ilakoken kami arah persembahen si enggo ipepulung kami. Pasu-pasu gerejaNdu makekenca bagi si ngena ateNdu. Pasu-pasu kami makeken si lit denga ka i bas kami, gelah arah kiniliten kami ipuji ras ipermuliaken kami pe gelarNdu si badia. Bapa si ni Surga, secara khusus ertoto pe kami man baNdu Tuhan, kerna kerina ngawan-ngawan ni perpulungenNdu. Orang tua kami Saitun ntah pe lansia, senina dingen turang kami Mamre ras Moria, anak-anak kami Permata ras KKR, i bas kepkepen GBKP Runggun Polonia enda, baik PJJ 1A, 1B, 2, 3 ras 4. Seraduken ras kerina kemahenNdu pertua diaken kami ras emeritus kami, bage pe nora narasna. Tuhan, Kam si masu-masusa, gelah Kam tetap si numpak-numpak kegeluhen kiniteken kami. Kam tetap si masu-masu usaha pencarin ras pendahin kami. Kam si masu-masu anak kami bas studina sekolahna, i bas pertumbuhenna, i bas ia ngondatken dahinna bage pe si ndarami dahinna, i bas anak kami si langa denga ndatken temanna nggeluh. Tuhan, Kam si masu-masu. Bage pe la kami lupa ertoto kerna kerina kekelengen kami kemahenNdu pertua diaken ras emeritus kami, pengurus PJJ, pengurus kategorial, keluarga koster gereja Tuhan, ras kami kemahenNdu sebagai pandita ras jabu kami si melayani, gelah Kam tetap si masu-masu kami bas kegeluhen kami pe. Bage pe Tuhan, pasu-pasu kerina si enggo muat bagin i bas ibadah kami enda. Kekelengen kami, pemusik kami, bage pe song leader kami, operator kerina peralatan kami, keluarga koster gereja Tuhan, bage pe kami kemahenndu pertua diaken tah pe runggun gereja. Rikut pe ras kekelengen kami kerina, si ikut muat bagin, ikut erkebaktin arah media kami enda. Mungkin la ia anggota GBKP Polonia, tapi kam si masu-masu. Seh maka arah katandu, arah media kami enda pe tersampati kekelengen kami. Dingen bahanna pe tetap terpuji, termulia gelarndu. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna perpulungenndu pe si sakit paksa genduari. Enda pe Tuhan, iampeken kami ku bas tan keleng atendu. Kam si mereken kesehaten, si mereken kejuah-juahen, kam si mereken kemalemen ate man bana. La kami lupa sehubungen ras kerna COVID-19 enda. Tuhan, pasu-pasu bangsa ras negara kami, gelah banci vaksin guna mengatasi si enda pe, banci pedas idatken kami, rasa aman, rasa tenang pe, enda banci tambah erkiteken keleng atendu. Terpuji termulia Kam Bapa, tek kami, idungi kami kebaktin kami enda. Kam si masu-masu kami kerina, dingen tek kami keleng atendu nggeluh i bas diri kami. Aloken Kam toto sembah kami, Bapa, sebab i bas Jesus Kristus kami ertoto dingen erpengendes man bandu saja. Amin. Seh me paksana kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, enggo siidah maka Tuhan tetap make kita jadi temanNa, guna maba kiniulin i bas kegeluhen gerejanta. Nggit nge kam makeken dirindu alu tutus ate, maba kiniulin i bas gereja Tuhan? Erpadan kami, Tuhan, ertutus ate makeken diri kami, jadi temanndu mbangun kiniulin i bas gerejandu. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Jesus. Alu bage banci sidat kai sura-sura Tuhan, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si serta. Erpadan kami, o Tuhan, lako netapken ukur kami i bas ndalanken sura-suraNdu, gelah geluh kami erguna man gerejaNdu. I bas mpeteguhi perpadanenta man Tuhan, ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 323 bait 1 ras 2. Si jahat, olangi dosa, ukur meciho, la ercinengga, pake kebenaran, geluh bas terang. Araplah man Yesus, tentu kam menang. Ikutkenlah man Tuhan, gelah kam lalap pagu. Imena kita menang, menang ras senang. E maka mari ras-ras kita guna melasken pertoton bagi si enggo iajarken Tuhan Jesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Tuhan, maka ula kam seri ras doni enda. E maka alokenlah pasu-pasu idur Tuhan nari, si tetap mpelimbarui geluhndu. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina.